Kib tiag tiag, nyob twg na? Kib tiag tiag. Saib leej twg lub yeej. Tej zaum swb lub dawb dawb pem no yog nws nthawv lawm qhov ntawd dua. Khiav khiav, nyob saib hauv no xwb. Peb lub na. Nyob twg, hab ntawd, nyob twg seb kis ho ntev. Qhov no ntaus tus lub lawm, qhov no ntaus tus lub. Pais peb ntaus ib pliag, pais. Pais. Nqa kuv, nqa mas khwb. Nqa mus txog pem kuv mam ntaus, kuv twb yuav thaij nej tso YouTube ntag ho. Tso hauj mus no ces ntaus mas. Khwb tuaj tom ntag ha. Zoo ntaus tiag tiag. Ntxim thaum tso laib yus ntaus tib teb yam daj muag. Pais.